Avy'aitei legalmente che asẽse voi vy'ái ahecha la el resultado de tanto esfuerzo. Pe cuarentena oñepyrũ guive che amba'apo a veces huerta'ípe aprepara tablón, pe primer tablón por ejemplo che oraha voi diez diakuéra hasýva atermina. Ambojoja porã yvy umía, pe primera voi añotỹave la frutilla ko aguerekohápe ko'ág̃a. Ha ko'ág̃a mbeguekatúpe ahecha ahávo la el resultado de mi trabajo ha avy'aitei aje autofelicita legalmente. Legalmente ha'e oiche Ñandejára che bendeciha oguejy hague pyhare ápe che huerta-pe opinta la che frutilla ha oinfla porque pytã asy porãiterei la ohecha ndoi tavyete hese upéi hyakuã asy ha fero fero ave. Ha'ete voi legalmente la pe abono empaquetado ika ojepoiakue chupe pero ndapo'ijepéi chupe, apo'iségui pero la apoĩrõ chupe upéva ndahechamo'ãi la el resultado de mi trabajo. Heta abono porã amoĩ chupe la pe desecho orgánico, todo orgánico, o sea que todo natural. Siempre oñepyrũ amóve, por ejemplo, las frutillas hi'aju hepy'imi ajépa, porque el productor heta oinverti ha orecupera mante'ã, no solamente ogasta akue insumo sino omomba'apo péicha hapichápe la trabajo hepykue umía orecupera mante'ã avei. Ha upégui hemby mante'ã para el pan de cada día. Ha la ajerurese peẽme que pevalora la el esfuerzo de un agricultor, de un productor de cualquier cultivo, porque y sacrificio y aparte heta inversión orequería lleva ñañepyrũ hag̃ua upéi jarenova hag̃ua la cultivo. Oĩ porã, oĩ porã, oĩ porã, entonces mba'e aine takumbyroke aipo anínte nerasẽti, evy'a agradece Ñandejárape po ani nerasẽti. Péicha oĩnte vai hína ne maquillaje ha la nerasẽ oĩ ko mba'etekóta. Y si, no, Ñandejára obendecíen upéicha oĩna, oime oguejy la nde huerta-pe oinfla ra'e la ere, ha po ejavy nde ipui chile ñinflador que edesinflápente ova tuja. Falta edesinfla'imi upéva michĩmi, ipíko ipu'ã chugui. Ko'ág̃a Ñandejára ñanebendecíma, iporãma la nde producto, entonces mba'épo ejeheháke che maka natural, natural. Eipotápa aha rodeletrea upépe térãpa eaprendéta. Natural, aníke la producto químico nunga umi aepoi che la nde huerta-pe, tendúva. Porque aháta nde na'áme nai, machétepe. Ha taike andaícha peteĩ nde vio machétepe. Ha peã tu peẽ gente la a nivel la cualquier cosa la che ápe arekói la huerta-gui ha upéi namba'aposevéi, oúvante la ojegua. Aprováta, upéva, aprováta, upéva. Alutra sapatu heviekuéra amuñamba avei, upéva voi. Peẽko pe so'o me amohõ pejogua, aprováta upéva ha peje avei. Anivéna che la pende jopy la pemarã tiko la pemanoie peguehapáta mba'e la perekóva.